Nag-video ka na mapa doon ako. Mulberry. Sige. Hello, Pato. Sige ka mo niya. Maski din mo na initig hugasan. Nice. Baka gusto man mamala. Gusto ko ni maasong pa ini. Duman ka sa ano, dakulan ka iniman. Hindi ka hinaling dito. Gari na tara inagtubo di. Dati ka na. Ini? Masarap ni maasong. Hinugon na itong so ano? Black. Ano po? Gusto mo man kay mulberry? Laka. Oo ma. Masarap ni Baka may basol, Jean. Ay, yun Ay, yung basa. oh my God! No! Salat lang. Wow. Hi, Pato. Ito masarap. Kaya man, malinig man.